Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. 1 Peter chapter 5 verse 7 tells us to cast all of our anxiety on Him because He cares for us. We are living nowadays in a world full of anxiety. For every little thing, everyone worries, but God is calling you to cast all of your anxiety on Him and He will set you free. In Jesus' name, Amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del ministerio El Sonido del Futuro. Primera de Pedro capítulo 5 versículo 7 nos recuerda que echemos toda nuestra ansiedad sobre Él porque Él cuida de nosotros. Hoy en día estamos viviendo en un mundo donde todo nos preocupa y Jesús en este día te recuerda, echa toda tu ansiedad sobre Él y Él te hará libre en el nombre de Jesús. Amén.